3 hal penting yang perlu diketahui sebelum mengupgrade memori laptop Anda. Berikut adalah tipikal yang terjadi jika Anda kehabisan memori. Satu, jika Anda mengalami hal berikut berarti waktunya upgrade memori. Ada 4 spesifikasi utama yang perlu Anda ketahui. Dua, pastikan spesifikasi memori sesuai dengan laptop. Setelah Anda mengetahui spesifikasi memori yang didukung oleh laptop Anda dapat mulai memikirkan berapa banyak memori yang Anda butuhkan. Apakah Anda masih bingung? Boleh langsung kontak kami untuk upgrade memori Anda. Nantikan tips and trik lainnya seputar HP dan laptop.